Eiraka ry'abantu. Sky TV Eiraka ry'abantu twakutangira omu puroguraamu yaitu y'eishengyero omu kasheeshe k'erizooba. Ndi Boaz owa Mongolia. Erizooba nitwenda obutatuuraho okugamba enshonga nkuru eziri omu ihanga ryaitu okwihaho ababaire nibakuratira akaruuru omu ihanga erya America nako kakateerwa orwakabiri kandi orwakashatu kuzagiye kuba shaaha maybe nka mukaaga itaano z'akasheeshe kikaba kyayorekire ngu owa Republican Donald Trump former president naaza kuba president wa America owa ana na mushanju. Asingire akaruuru yaasinga akaruuru ka boona aku barikweta popular vote, yaasinga aka electoral college, aine senate I think ku baherize kubara ningira na house nabaasa kuhendera agitwire so rikaba eizooba rirungi ekaba season nungi ekaba omurundi murungi ahabwa Trump. Habeho emyaka 130 hatariho omuntu orikutegyeka America encuro ibiri okwihaho yaaba azikurataniise. The last person to do it, the first and the last person to do it until Trump did it akaba ari Grover Cleveland. So Trump ahenzire record ya omu myaka 130 ekyo yakikora. Ekyakabiri Trump nabwe akozire record nasinga abakazi so when it comes to women he will have them for lunch. So abahagizi ba Trump including speaker wa parliament yaitu Honourable Anita Amongi nitubenda kubatabarusya kubasimiraho obusinguzi bwa Trump. So hanu omu Uganda orwakana ekiro president akagamba naitwe akaba nagamba aha nshonga z'omwani akaba nagamba aha nshonga za wealth creation. Ekyo kikaba nikiija bwanyima ya parliament orwakashatu okuhinguza ebiteeso by'ebiragiro za bills ezabaire niziiha ebitongore bya gavumenti kubigarura omu za mother ministries. Kimwe ahari ebyo hakaba hariho ekitongore ky'enguuto ekya UNRA then n'ekitongore ky'omwani but of course twena nitumanya ngu kunyurura omuka okw'amaani kukaba kuri ahagati y'ekitongore ekya UCDA hamwe n'abakuhinga omwani then na gavumenti erikutupulaningira. So eventually bill ekahingura UCDA stands to be dissolved and president akagira ati UCDA hati tekiriho now what? Tutegyereize president kutaho omukono John arikutugambira ku ariyo yagutaireho then yamara kugutaho yaaba nikyetengyesa minisita kwija instrument ei ya issuinga then ababaire nibaronda UCDA mukaza omu ministry ya Maifu mukaronda Tumwebaze na tiimu ye. So nitwenda erizooba omu kasheeshe kwetegyereza president agambire naitwe yagira ngu puroguraamu ya gavumenti ey'amahe eya operation wealth creation ekozire gye neyemberwa gye Caleb akandwanaho ou abandi nibeeta Salim Saleh ekozire gye okusinga UCDA, okusinga DDA, okusinga ekitongore ekya Pamba hamwe na NAADS. So nitwenda kwetegyereza message ya president aha wealth creation nooba orikugyetegyereza munonga nari eriyo neekora kwonka wogira ngu n'amakuru marungi go tigakushakara nk'amakuru amabi. Nikwo turi omu kasheeshe k'erizooba. Ni bingi ebyabaireho omu parliament of course Zaake arikurwana na Anthony Akol, Zaake arikugira ngu omuntu aine embundu omu parliament bakashanga eri radio call, parliament kubanza kugyemerezamu na bingi ebibaireho. Byona nituza kuba nitubiteeramu tooki omu kasheeshe k'erizooba. Abagyenyi b'akasheeshe nituri nawe John naruga Busongora n'owa NRM, niwe ajwaire suuti no aine ekooti ya dark blue n'empare neyenda kugyenderaho. Aine na siniika z'omurembe munonga munonga nizibaasa nizigura esente nyingi. Nyine omwami Asiimwe Nelson Bashaija naruga omu kigombe ekya The National Unity Platform niwe coordinator owa Kazo. Nelson nanda n'okushwera ebiro 22 nari na bishatu. Na bishatu. Na bishatu Nelson nanda kuruga omu rwanju agire omukazi. Bari omu marrying spree. Okushwera kihikire kandi kikatongozibwa Ruhanga. John abantu bahenda musyo. Musiibire kurungi muraire kurungi bwakya bagyenzi baitu omuri Greater Bunyoro nibaramukya ngu mirembe naiwe ogarukamu oti mirembe Mirembe. Ahabw'okuba mumazire ebiro mutakurorangana. Obusingye. Hati obusingye abantu bakaba bakira ku hariho ababucwire ediini hariho ababucwire ediini so kwonka nayo nayo ndamukya nungi. Now nincongratulatinga Trump ababaire nibamuhagira. Kandi na buri obuteruka hanu kugambiraho okaba nogamba aha swing states zoona musanju ezitwabaire nitugambaho hakaba hariho ishatu ez'amaani but musanju zoona almost Trump akahendera azitwaire. Ogu n'omuntu owayatiire ishasi ry'omukutu Ali Harare yakwata ekikondo yakiteera omu mwanya yaimukaho yagyenda Yagira ngu fight, fight, bamujanjaba fight. immediate taragiire oxygen taragiire omu irwariro ngu bamujuure esaati bamuwayaringe kandi the following day akaba ari Harare enda. Omu Uganda haine omuntu obatiire slap nitujumirira nitujumirira abantu opposition kwija omu parliament kurwanira really opposition Nojumirira abantu ba opposition kurwana parliament nari abantu abantu opposition aba opposition uko nubwo turekye parliament parliament ah hariho no FDC yarwana no no NUP bona ekimazire amaani bona stand yabo bere yemwe because even Anthony Akol abe atakuhagira ekya UCD kurugaho no caucus meeting ya ya NUP ya opposition he attended and even spoke so We shall- enkora yokugira ngu We shall come to that. Yes, but Wano you wano see, gamba wano wano gamba tukonde. No, you can't be given one slap. A young man 32, 33. Slap. Abantu turwana buri kiro. So, But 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 John Tim akora uri umwikereza. They can't slap you. David akitsa Goliath just ibare. Ibare manyi ibare na slap ni bitano. Ibare kuba ruba ibare kuba ruba ririya ndicara peva mbarutera umutwe wo. So ibare riko ngira ngo ibare kurenga na slap. Ati ibare na slap ni bitano. So Garuka cha Trump. So Trump, ma Trump nkonda nka Trump. Trump. Ekyaza ko bisharika. So, niyo tindi hazake taragamba amabara ga muntu. Enkora ya opposition kwita mu parliament yitwa mu egwire. But ni enkora kugira ngo bakwasara hapo ngo abadimite nayo egwire really. Because of the Uganda nibamanya ngu that the weight the gravity of a slap really so kuleta omuntu yabadimite. Now ni sima bona bakire birungi ni sima Bishop owaitu wakasese wa South Rwenzori owizire wabera ari hacyaro cyanje Nyakakindo cyo cya kasatu kandi n'abantu nyine nabizire ko hamwe nawe inzura ikiriyo negendo meiso abantu abengi bafiriwe ibyokurya byabo inzura ikijya leta ebitoro bikaba bimazire kuhonga so hariho abana bino abagize omugisa ebyokurya byabo bijya kurugayo konka owaitu oku tururekire kugira Okay. enjara y'amaani. Thank you. We shall pray for you. Nelson n'abantu bahenda musyo. Bowazi webare nakushemerwa nashemerwa na John nashemerwa n'abanyayuganda bari aheeru oku abariyo nibatureeba akaire kabiri kaho ntakwija aha konka nasiima omugisha ogwo kugira ngu nagaruka omu studio za Sky Television. Abanyayuganda mwena nimbaramusya abafunire ebirungi nimbatabarisya abahikirweho ebibi nitushashana imwe kandi akaruuru ka America nyowe tikangyendire gye because nyowe I'm a Democrat so mbiire ndi owa Kamara and ndiyo nindeeba America emyaka ena erikwebemberwa omuntu nyowe nkuteekateeka ngu omutwe gumwe nigukora nigwosha umwe. So nindeeba ngu itwe ab'okurwanirira obugabe bw'abantu enyebembera y'amateeka enyebembera ya demokarasiya Ubu n'umuntu aine billions zina za dola. Billion ko kugyenda nokurana n'obwongo nabwo buguma nibukura nikyo kyokureebera omuntu omuzeeyi kakusya emyaka 8 kugarura ahaiguru hati natandika kukora nk'eby'abaana nabaasa n'okushora omunju ajwaire busha konka ekyo kikumwihaho ebi yakozere. So hati noora ngu itwe nk'abantu na munonga itwe nk'abairaguju abiyayemereire akeeta ekigambo kibi munonga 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 shuware nyowe mwene nakuyonka tiine nakinshemereirwemu omu kuhangura kwa Trump though tari president wangye mwensi na Museveni kanahangura nkaguma omu ihanga akebembera emyaka 5 nawe nituza kumugumira agenda omu maisho ayebembere bitu abanyakisoro So bakusingira omwana we. Abanyakisoro mwimukye muze kuhagira omukyara Kazitana omushiki omurungi munonga n'omurungi buri hamwe. N'omurungi aha maisho n'omurungi n'omu bikorwa. Mbwenu Nupe mukora obumwe timbyetegyereza kwonka ahari Kisoro mukareeta candidate murungi. Mbwenu abanyakisoro abanyakisoro mwimukye tuhagire Tana niwe araabatambire ahabw'okuba Kisoro N'obu mwabe mube mwine ba minisita, n'obu mwabe mwabe mwine ba IGP, ku okuza kuhikayo wareeba obworo nibuba bwehandiikire aha maisho g'abantu. Wareeba entambura yaaho ahabw'okugira na na terayini yaaho oku eri hati noshushana ngu bo bakabeebwa mbwenu bari omu kirwa. Mbwenu ayakubaiha omu kirwa akabateeraho ekidyeri ekirabambusye kikabagaita n'abandi n'omukyaaratana. Mwebare munonga. Nelson yanyujutsya omurundi gumwe omwami Ofono Opondo akaba aine Haji Basalirwa aha TV yamugira ati nibenda kukuha municipality ya Bugiri. Ati tinyine nshonga niyatunurayo oine amagyezi ati nogwokuba MP ati mbwenu NRM ka twine MPs bishatu ati nawe arugayo ori omwe wagyema twaza aha karuru ka nitukusinga fair square ati tinyine nshonga nogwokwija mbwenu John NRM ka twine majority already. Kare akakazi ka Nup kaija aha kakahagera ahabw'erangi just kwija kakakyamura parliament. Twaba twafeerwa. Kukyamura kukyamura parliament parliament Twareeta mu beauty art. Parliament is not a beauty contest. Parliament nikutwaramu ideas. Nazo Itwe siine. Byona n'omurungi all round. Tureshere a seasoned politician. Kabagyenyi. Honourable Kabagyenyi parliament namanya oku ekukora. Ow'omumateeka atakuhagira chairman wa nrm. Obumukiriizemu, obumurondeire kampani. Omu family bakamuha bakabaha omugisa batorane flag bearer. Ruth yayanga. Na na omu family member yagira ati nyowe I stand down tinkwenda kujoininga politics. So hati ebi ebindi they become secondary. Itwe twine candidate waitu kandi we shall do Rose whatever Kabagyenyi. whatever is Ogwo democratically allowed ogwo omukazi at parliament. ogwo omukazi akifeeza shi? Sorry? Ogwo omukazi owoketa akifeeza yabaire ari aizire nka independent nagya omu primaries mukazi kyanga kyanga. Kandi primaries of course primaries okuganizingira in 2 weeks tizisobora kubihamu ebizibu bingi but primaries akaruru niko katyo. Ekikuru at the end of the day nikukuha winner kandi winner tukamutunga niwe turagenda nawe. Nk'enu iwe John Beitu at least kakabaho Yona. akahuru akagizire ebizibu karoho obu abandi abakukora dikuri dikuri Yona. akavule bagira ngu so flag bearer n'ogu hati imwe mwakozesa process yangu don't ask us mutatubuuza nitwe twabamanyi ati twabamanyi. So naho nosanga hariyo abakwemulugunya baingi ahabwokuba nintekyereza ngu obundi omu Kisoro tihariyo omuntu omwe wenka but process eyaitu ekabamu abantu kwihayo forms z'okworeka okwenda kwesimba abantu bayesimba akaruru kateerwa. So owakugira ati bakanyeba John naaba ataine space ekumara okujya omu either omu court nari ahabwokuba already bakaba bakasinga nga today after 2 days was nomination, so ntahariho obuzibu but at least that method is much better than omuntu kwemerera Kampala akadeclaringa ati kandi twe nungu kandi ariyo namworeka aba Kampala abakisoro abari kubiba bo bagamba tibakorora TV ekikumanyisa. Thank you. Na Nelson kumurabe mwine hahabireho NRM omuri Kisoro niyo dominant force. Now twine flag bearer kwonka twine independent utari happy. Yeri strategy yokugira muremese NRM enamba eziri official. Abonye mutakwallyinga n'omuntu oriyo independent maybe in advantage. Achuba kambanze mpe John information arekye kubuzabuza abantu abariyo nibatureba bakateekateeka ngu we ebyakumanya nibyo bitwagendireho because John nupu na takumanya process okuzi kugenda. Tukaba twine candidates babiri b'abakazi, Tana na Jane. Jeno. So twaraba omu process zona itwe tukuza kuteera akanyu ak'okugenda kuza hariya kurwana mukahendera mukibire. Twine enkora ei tukurabamu erikwebemberwa Electoral Commission y'ekibiina kandi Electoral Commission y'ekibiina it is as transparent as tinkumanya oku nakubaasa kukigamba. Tibari itwe tibari ba John ab'okubanza kugira ngu ori muhara woha, ori mutabani woha, mwine ente zingahi, ebyo tibakubireebaho as long as Waaba noobaasa kwemerera okakwatira ekibiina bendera. So tukaraba omu process yoona kandi Tana yaarugamu nka candidate, Jane amuri enyima kandi ekyo eki waaba noogamba in fact ku ogire ngu ogwo omukyarakazi abaire naayendeza Kisoro ebirungi, yaaregire omu karuuru kariya aku baamwibire kandi aba ataahuza kugaruka nka independent, aa abaire naaza kwija Not necessarily nobu akuba ategisire wa nup, hariho owa FDC, hariho owa UPC, hariho owa PPP, abaire naaza kurondaho candidate omwe aba niwe ou yakora ki, aba niwe ou yahagira. Kwonka hati omuntu bakusinga then okagira ngu noija independent ngu ngu bakakwiba, aho aho niho habamu okuba selfish. So ogwo ariyo naronda ebye nk'omuntu kandi itwe titukayegaita n'abantu abokuronda ebyabo batakuronda eby'eihanga. Fair enough. John, President agambire naitwe orwakana. Ekigyendererwa ekihango President akanda kworeka ngu akadefeatinga abembahakanisa UCDA kurugaho President akaba nagyezaho kucommunicatinga ki? Webale muno. First of all, wiiki eyahweire nkakworeka itwe twabonare. Okagira ngu UCDA negyenda. UCDA neteekwa kugyenda kandi nokugira ngu tukusaba ebindi bizibu. Secondly, organ ya party kuba esitama ekagira position nka enkwatiraine na legislature, organ ya party eri eri concerned aho neeba eri omu parliamentary caucus. Kuba esitama ekagira a known position, ningira ngu it is only politically proper waaba ori member wa NRM to follow suit habwokuba at least habaireho process y'okugira ngu aba party mwije aha nshonga enu nitugamba ki. Kandi nagwo nimuze mubi kurugayo okagira oti itwe n'obu position ya baingi obu eraaba eri egi kwonka eyangye n'egi. Position yaawe abaingi obu bakumara kutekinga position eyaawe nk'omuntu neeba etakiine mugasho. Ahabw'okuba akaruru aka America kakaba nogamba hariho ebikongi bya Republicans ababi batakuhagira Trump but now n'obu yasingire zikungura kiri team because politics nukwo zikukora democracy nikwo kutwazibwa so kyakasatu itwe tukaija ekitore kimwe making sure ngu position yaitu eya caucus yaaba yateebwa omu nkora rapex nari rationalisation amendments zoona eziba nizigyenda omu parliament habe nihabaho okwebuuza ahagati ya party na ba members baayo abari omu parliament so ekibe nikikorwa habe hatariho ensonga yoona. Ebyabaireho kyakashatu nyowe of course mukabirora omu parliament hakenda nkahaba haza kubaho nk'akavuyo harugayo n'abantu abatakumanya amateeka from the opposition baakotandika n'okukotinga wrong rules of procedure especially the leader of opposition akeejunisa rule number 94 atakumanya amakuru gayo. It was very unfortunate hayabaire nagamba aha recusal ya speaker. Speaker tihariho omu rules of parliament aha rule yoona erikugamba aha recusal of parliament omu speaker because you only recuse yourself if you are going to be conflicted. Speaker tasobola kuba conflicted ahabw'okuba takudebatinga, takuteera karuuru, takureeta motion hati naaba conflicted omu matamata. Indeed speaker akatukora kurungi obu yagisomere yoona. Egyo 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 ni egyo ni common sense but what is the provision saying? The provision says the a member a member n'omu rules last page last schedule negamba aha member negamba aha speaker stroke presiding officer kandi emanya negira ngu the speaker speaker shall be also mean deputy speaker shall be the presiding officer kandi egaruka emuha na committees ezaracharinga egaruka eyoreka ngu aha committee third stage third reading no I mean. Bill third reading aliba atari speaker aliba ari chairman of the committee of the whole house. So 94 negamba hari a mayor MP. Mayor MP ogu namanyisa ki? Kuba oba ori nka muka Iyamuremye kandi turiyo nitugamba ahari baro ahari UCDA kandi baro nibakugikurira maybe ori chairperson wa kakiiko ka agriculture coincidentally for you you recuse yourself that's what the rules provide but the speaker of parliament who is a custodian of the rules does not recuse herself because she cannot at any single point be conflicted now hati katuri aha address ya president ebi byona bikahwa na speaker ohabire discipline yasoma rules niko zikugamba yasoma abantu abashemereire kuturuka 12 of them. Yes, omwe omuribo ya ba MPs bagyenzi bamugira ngu sigara wano bakaba nibagamba video egi ku ogitaho sigara wano tuku recording tuma ga togenda abandi boona bakabasoma baturuka Honorable Shamim Malende bamugira ngu ori akamweta Malende Malende sigara wano ngenda ku recordinga sigara wano bamugi Sergeant at arms yaizire yagira your name has been read out ahabw'okuba speaker obu yamazire kubasoma Yaabagira ati, Kandi naabaha edakiika 15 kukwegyeramu, obu muraaba mutarigiremu, Sergeant at Arms will enforce my ruling. Abandi boona baaruga emisimato eri yaayanga akagira ati, Myama. Aba, kwonka aho naawe akaba naija kugyenda. Abandi ba MPs bagira ngu sigara wait kurecordinga. Indeed, bakamurecordinga bariyo nibamuturukya ekifo. Ahabw'okuba rules, kuba speaker agira ati turuka, the only option you have is to gently march out. Failure to do so, you will be ejected. Now, N'ebindi ebyabairemu ebi omuntu obu ahairemu abantu haihi n'abakongo nibareeta ikofu bakamuha ikofu Ikofu niki? Ikofu ikofu ori so Nga bakamuteera ekikwambo. Ekikoni bakamuha ikofu nawe ogu ngu akirwaire. Nawe aha address ya president. Mbwenu ningamba yes mbwenu ningamba n'omuntu omwe yangira ati Ati beitu abantu abarikugira ngu Museveni ogwo aine emandwa ye ati abantu nibaija boona baine position emwe boona bari omu opposition ati bashike omu parliament batandike kurwana bonka na bonka. Unfortunate. So really it was very unfortunate. Now address ya president, president nimukunda muno nintekyereza ngu nimukunda kukira his average supporters kandi I have immense respect for him. But the the address was poorly timed, was poorly coordinated and it was uncalled for. Was it rushed somehow? Yes, nobwo ekuba etari rushed, akwizire ayaddressinga eihanga nka content z'ebaruha ze ziri ezi abaire natandikiraho. Those were very fine. Obuzibu omu address ye bwizire nkahi? Ahantu hashatu. Number one, aba Operation Wealth Creation baizire bayoreka embibo ei babaire nibagaba region per region, nyowe mbe ningaba milioni 40 z'ensigo from 2013 to 2019, nyowe ngabire milioni 5, nyowe ngabire milioni 3. Bo omu same address habe harimu ba MPs babiri, Hussein Kibedi na na Honourable Mutumba Mutumba Abdu kuruga Kiboga. So nabo bahikire aha kugamba banu bariyo nibagira ngu UCDA teine eki erikukora nitwe twabaire nitugaba. Aha ba MPs bakwata emizindaaro baagira ngu muzeeyi ngu itwe UCDA ekatugambira ngu tutimbe ebiina ngu twarinda emibu yabura. So there aho nkahikaho nabura kandi hati UCDA ekagaba ryari because the colonels and the generals are saying it is us. So embibo kubura kandi how do you blame it on UCDA because hall your room unless they were not prepared on what they were going to speak to the country. Ori omu meeting eriyo negira ngu UCDA teine mugasho kandi tiyekugaba Niitwe tukugaba operation mm. Ahabw'okuba Wilson Murori Mukasa akagira ngu UCDA teine n'obu erikuba Teine eki ekugaba. Omuti gumwe gw'omwana. That's what he said. Yes. Nka Minister wa Public Service. Now, MPs kandi ba NRM kandi bari omu caucus. Bagira ngu ngu muzeeyi batwita barimba ngu aha UCDA ekatutimbisa ebiina 2021, 2022 ngu na hati hakariho kandi hati UCDA ekabatimbisa eta ebiina kandi etakugaba. That was number one. Which was the egi nekara blunder number one hati aho twataho X. Twaija ahari blunder number two. Purezidenti yagamba yihayo abantu, abantu abarikworeka ngu UCDA terikukora, nibasuma, nibiiba, nibaata omwani gw'abantu, nibaharasinga abantu, bagamba ebi bagambire byona. But obu twabaire nituhuumuriza abantu, abanya Uganda, n'omu missive za Purezidenti na minisita wenka aha floor ya parliament, akagira ati no, UCDA indeed eine emirimo ei ebaire nekora, ebaire negikora kurungi, emirimo egyo neija kuba transferred omu ministry such that twavoidingye sente eza board ahabw'okuba board y'abantu mwenda nari 11 nesasurwa board baine board secretary, baine chairman aine driver aine ki, ezo sente zagyenderayo. Hati kandi obu tubaire turi omu state house turora kandi abantu bagira ngu UCDA eba etaine ekyekukora completely. Ahaa hati obu eba etaine ekyekukora completely kandi kamutugire ngu nimwenda kubatwara omu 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 Ministry. ministry of agriculture. Abo bataine mugasho nimubatwarirayo ki? Hati abantu aba baba bataine eki bakukora kandi hati mwagya kubatureetera omu ministry of agriculture hati aho aho naroraho gap. Ekyakashatu. Because yes obu mbwenu nitugambira ngu abantu banu Ngu tibaine eki bakukora completely. Hati kandi kamugizire ngu nimugye kubatureetera omu ministry, hati nimutureetera muta butakora? Number three, enkora mbi ey'okugira ngu omuntu obu arakora naiwe, aha muheru obu orahurira otakyenda service ze, obanze omuhemure omu nsi yoona. Enkora egyo egwire. Tukagikora aha Right Honourable Amama Mbabazi. Chief Ideologue then, Secretary General wa party, Super Minister. Prime Minister 2015. Mister Fix It. Yes, twamwembarasinga abantu bamugamba bamwe bamugamba ebi bakumugamba nyowe nkataro nkatakwicaraniza na his arrogance way of working kuko nyowe nkamumitingaho narora the man was super arrogant. First of all I waited for him for 9 hours yizire handi here in Mbarara here in yizire yagamba ebintu bitakwetegyereza I even left the meeting prematurely now but omuntu akukoriire Omukaana nawe omukisa okamumanya 1974 watandika kukoragana nawe obwo you don't eject him that way. Ku akuba nayenda entebe yaawe. Nawe ku aba nayenda entebe yaawe kandi okamubingira. What is the No appropriate problem entebe appropriate yaawe punishment? entebe yaawe no problem noso hakaroho room yoona eyokumutanga entebe egyo Okay. but etari that way. Now haija negi example ya General Kale Kayihura. Nyenda kubanza kukuha examples ezo. Ohendera Kandi John. ngambire, yes. Kale Kayihura yakora kurungi, yakora ebi yakozire. Esaaha y'okumwihamu bamutaho emisango nka kikumi ataano. But currently both of them are in government. Eh? Aba abantu abu mwaba bainsightingire against Bari okwo bakaba bakabagamba ebitagambwa. Kare akaihura emisango ekamwihwaho, nanka ari special envoy wa president hati, na niwe akujwekyera president na foreign affairs minister hati akujja, kare akaihura naaba aine special duties omu ihanga muno n'aheeru, kwonka aba at one time tukaboreka ngu nibabi. Now this man Iyamuremye if you want to deal away with him, Nahasa okuba hariho ekitongore either FAO either another UN agency somewhere ahasa okukora you don't show him publicly ngu he is a has been a disgrace he has been a failure kandi ogwo is supervised by your minister a minister that you are seated with egyo enkora ningira ngu nyowe ebe eri president yakwizire Okay. focus ye eba aha going forward Rationalization. yes UCDA tugihireho tugihireho ABCD Kandi going forward omwani gwanyu tinkwenda kugutwara nk'ebyo kugambwa, omwani guri omu misiri yanyu, nitwija kugwongyeraho quality, nitwenda ngu gwongyere production, tugurondere n'akatare n'ebeeyi. That was enough. Ningira n'ekindi John eki obundi president eki obundi tarakifiireho, Iyamuremye tutakamukyenire munonga hariho report ya parliament eya Honourable Lydia Ouma eyagizire ngu UCDA tekukora loss, Tekukora mirimo y'ekindi kitongore kandi emirimo yaayo tekabaire purpose yaayo nekigumizamu because abantu bakinga omwani at least aha marks ahari igana UCDA report ya parliament ekaba negyeheza marks nka nshanju nari kinaana. Report ya parliament egyo yonka nayo aha muheru report ya parliament egyo nesha nka munywani wanyu munywani wanyu Dan Kimosho. Dan Kimosho Omwaka gunu nka 3, 4 months ago akaija omu parliament yayekarakaasa, he was running riot omu parliament about UNRA. Yagambira General Katumba Wamala ebitagambwa narwana ngu UNRA egumeho. Same day akaija abiizire omukira completely agira ati mbwenu yunura ati egyenda ati akakiiko kabwine ngu yunura eshemereire kugarukayo ati Bakaba bataryo Kimosho I said this man buri nomanya obu yabaire nagamba ebitagambwa akaija hanu nagira ati Kimosho ebi yariyo na this is a minister this is a four star general eizire representing government yagira ngu yunura egyende akamugambira ebitagambwa baterana akaruru ekiro zikaba ziri saaha ibiri Tayebwa was the one handling honorable Thomas Tayebwa Yunura bagisevinga you don't remember Yunura Neta yesterday man came on Wednesday yagira abe arikuba kugira ati nyowe ati ebi nabyo ndi omuka atakubimanya he was speaking as if so nakakiiko ka He had never spoken before. Abakuru obukiiko baingi baroho nibagamba hati Obari munonga John. Kimosho was speaking as if he's possessed. That is too much. Excuse me. Nelson. I don't know even where to start from, but ebyabire omu parliament. MP ekizibu ekyo kankibuuze John ntakaize Nelson. Just edakiika emwe John. Honorable Kaberuka MP Kinkizi West West. West aizire ngu n'obu UCD yakabiri y'okurugaho kwonka ka natangarira president okushota aine nk'ekiniga kushota nka UCD ekekwasire nk'empango neetema abantu buri izooba. Kaberuka akaraisinga enshonga yagira ngu why is this being pushed so hard? Ekyakabiri yagira ngu address ya president okwija akashoborera abantu ahabw'enki atarashoboreire kare akaruru katakatirwe abantu bakareasoninga nawe MPs baza kugamba omu parliament bakagamba na population eri mobilized already. Kaberuka aine enshonga. Hariho enshonga yoona ei Kaberuka Otamugamba ngu ebi just ebyo nitukwenda ngu mbigambeho kwonka kandi nibyo bikumureetera kugambe. Nibyo. Anyway, yes, of course we nathrivingira aha politics ezo. Politics. Nomakanga n'okugikwata. Kandi kamwe mu miliyoni Wena timuzugu. Na nathrivingira indeed tumuzugu agiye mu parliament agarikayo. Kwonka hataabo bantu abakujya omu constituency bakabagambira ebindi babagambire bikirema kuhuka hata bakenda kwesiba abantu bikye. President okusobora rationalization ekatandika 2017 2018 owatakagitunga gobu notwakwetangisa endi myaka 10 tasokugitunga. Thank you. So we na ariyo nagambira abanya-Uganda ngu since 2018, 6 years ago, taketegerezaga the rationale behind rationalization. Thank you. Hati yatakitegerize mu myaka 6 kikandika kutwara president endi myaka 10 kukimusobora. Nelson. Parliament orwakashatu. Nenki eki wakunzireyo n'eki eki otarakunzireyo tubone kuza address ya president? Webare Boaz. Mbwenu John yaba ariyo nagamba Kuri nanta hano hano is wise kugamba ki they said the topic. John yariyo nagamba Just imagine I was not here. Aha kintu John reko yagamba. Tinkwikiriza ngu ozaho No, ibanza ugambe. uze kubihenza. John. Wazireba kandi omugambi murungi naryo omuhurikiriza murungi, so ninshaba ngu ogire bwa MBs nka 5 omu mutwe. Kandi ongambire ebyo nagamba. Ogire bwabika wanoza kugamba oije obigarukemu. So ekyantangaza munonga, ninjuka omurundi gumwe tukaba nitugambaho aheeru aho tuheza kushora omu studio, haza tukaba nitugamba aha bintu by'okugabanisamu abantu omu nganda. So yantebezaho kakye aha bintu ebyo oku bibareetiire obuzibu omuri Kasese ahagati y'abakonjo n'abasongora. Mbwenu nanimpurira nintonya amaziga omunda ku yayemerera aha akagira ngu ogwo omukazi arikwebembera ishengero ngu akaba atari conflicted, kandi buri kimwe kyona kyarigireyo arikweta clerk w'ishengero, clerk atari clerk wa speaker, ni clerk wa parliament. Parliament erimu opposition, erimu independence, erimu na ruling party. Ku bahikire baheza kuhakanisa ensharamu ei yashaziremu ahabw'okuba wakakimanyira wanoijuka n'obu baba bari aha nanka was it exercise duty something bagamba aha mushoro gw'amashita, omuntu ogwo aba ba MPs. Bakagira ngu apaana, we yaagurukayo ati aa, ati the ayes have it. So nikwo oku yaabaire akozire enkora niyo emwe, baimuka baagihakanisa. Kwenda kworeka buzimazima ngu n'omukazi mubi kandi nyo ba sipiika abu ndareebire omu Uganda n'aheeru ya Uganda, eki nkumanya niwe sipiika omubi ou mbandize kureeba. Yaimuka yaayeta kiraaka yaabanza yaamubuuza, byona eki kiri on record tihaine oku orikubaasa kukyeyihaho, yaamubuuza ati do you have the numbers? Oine enamba? Hati waagira ngu akaba atari conflicted? No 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 first John, John, hurikiriza. Niinyenda ohurikirize John. Yaagira ngu, yaabuuza ngu twine enamba. Hati akaba naabuuza ngu twine enamba wenka oha? Because presiding office, kansi ka tarabuurize side eya opposition. No, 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 no. Nka, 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 no, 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 no. John, John, wait. John. John, Naanagamba nti omugambi omurungi naaba ari omuhurikiriza murungi. So, niinyenda nkugambire omukazi yaayemerera. Kare muhe chance agambe. Yaayemerera. Nelson, no, no, you will come. You will come. You have, you have spoken, you have spoken for 17 minutes. Allow him to speak. Stop recording, You, man. you, you will respond. Hati ku oraabe waabaire sipiika kandi okanooza tu abantu boona noobazibira n'okugamba. So, Gumizamu Nelson. hati omukazi ya- yaaherize kubuuza yaagaruka yaataho ekigambo ekyabaire kigumire munonga mwena eki murikumanya. Wakireeba? Nyowe tinkuki- Now, nyowe tinkukimanya. hati yaagamba yagira ngu Gyezaho munonga kugira ngu Abaganda abo tubasinge. Make sure those Bagandas don't get the By numbers. doing what? Wakireeba? By killing them, by doing what? Yagamba ngu teera amasimu, call, call so and so, n'abaabaire bari aheeru ngu babateerere. Haza ogwe na sipiika ashutamire omu ntebe eri rwagati, side emwe eri oku, side endiijo eri oku. So, leader of opposition n'ohu yaayemerereire akagira because na n'omu mateeka tindi munyamateeka kwonka amateeka makye agi naashomire omu administrative law nikiikirizibwa waaba oine omushango no bakaguta omu maisho g'omuramuzi Very good. ow'okuteekateeka ngu omuramuzi ogwo taraakushariremu omu buringaaniza. For example, Yes. oine omushango na muhara w'omuramuzi. Noikirizibwa kugira oti, Ogu n'omuramuzi, kwonka nyowe John will ninshaba come, John will come. mumpindurireho, You have- mumpe ki, mumpe omuramuzi ondiijo. So, leader of opposition Eh, nikyo eh, kwonka Bo- leader of kwonka opposition. kwonka Nelson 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 Because speaker and deputy Ne- speaker ne- mean the ne- same thing. Nelson Nelson The rules of procedure say Nelson Please. Speaker shall mean the Ne- Nelson deputy speaker. Nelson But- If the but- speaker recuses but himself, Anita, Nelson. Anita cannot be Tayebwa. Nelson Abo Nelson n'abantu Nelson bade- Ona- It's the office John of speaker. John let me Netwara deputy speaker. katugende mpora mpora Nelson wanohoza na muhara w'omuramuzi okagira oti omuramuzi aruga omu mushango gwangye ahakuba aine side nari aine oku akufiiringa omuramuzi yayenda nagumamu tokumugyema kurugamu nikyo kiri ahariwe that is the law just your complaint yawe Terikumanyisa ngu omuramuzi naarugaho kureka we yaaheza akagira ata? Akakyetegyereza. But, you can, Gumizamu. but briefly on that, if you just could allow me. Ekyabaramuzi, there are several of them. Now, nyowe kuba mba nyine speaker na deputy boona bari conflicted. Nkaraizinga nti Thomas Tayebwa, nyowe nawe nkanyesimbire nawe omu karuuru, eh, yansinga kwonka naija omu constituency endi. Anita ari conflicted because akakora statement egi publicly aba tinkubenda where can parliament borrow a presiding officer? Now, thank you so much. Because omu submission ya LOP we akaimuka because nikyo kibateereire ba nikyo kibateereire ba MPs rather ba speakers aba babiri yagira ati okurugirira iwe mukyara we ebi wagambire twaba nitushaba ngu twaba niturabyamu eiteeka eri oba rirabamu oba rirema omu mutima murungi yikiriza omuhwezi waawe abe niwe yaakora ki abe niwe yaayebembera wakireeba kwonka ahabw'okugira ngu bakaba baarekyera ekintu kyabo Of course akaba atakakora ki? Kwonka Nelson, Akaba atakaaza. Nelson, neeba etari poor logic kugira ngu sipiika aruge omu kucheyaringa ngu ahakuba aine side. Because waaha eky'okureeberaho ky'abaramuzi, omuramuzi wa John yaahoza na naiwe okahoza ogwo plaintiff defendant nari eby'omushango omuhango you are state witness hariho prosecution ogwo ni defendant. Mukareeta abajurizi mwena mukabataho. N'obu ensi yoona yaakureeba ngu John niwe asingire, omuramuzi naatsigaza right kugira ngu Nelson yaasinga. Exactly. Omu paramenti, sipiika ku akubura kukuratira any rule, oyimutsya omukono kumucharenginga. Ekyakabiri, decisions omu paramenti will come down to a vote. Sipiika takutensa, sipiika takuteera karuuru, sipiika takurangirira bururu obutariho. Ati- Because remember, even nobu bakugira ngu the ayes have it, abandi bantu baaba batananuka ngu the ayes had it, nibaimuka then tugira ngu hati akaruru tubare omuntu ahandiikire. Twabazire So wa, speaker. really, really, No, no, really, no, no, if no, no, warekye no, no, warekye no. warekye Nelson, waaba oine strong arguments zaawe omu parliament as the opposition or any party, oine enamba zaawe orikumanya ngu shaaha y'akaruru kaahika nimuza kuteera, really sipiika aine effect erikwingana ki aha cause yaawe? Now hati noreeba ekyo eki wa imwe muriyo ningira mwaronda ensi eri eri nka America ninga nka Bungyereza hati muriyo nimugyezaho kugifitinga omu Uganda hati aho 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 nohi mukufunira ekigwire ahabw'okuba omu Uganda amateeka tigo g'okukora. Omu Uganda nihakora abantu nikyo kyokurebera namwe nayimuka agambira MP amuti you shut up sit down take away your manyanga wakireba so hati wagira oti kanshi hati itwe twine obuzibu obu twine obuzibu bubiri ekyokubanza titwine namba ekyo nikimwe aha ekyakabiri twine orekyere John John, John allow aza- him, allow him submit. Gumizamu. so twine twine na n'ekizibu ekyokugira ngu Ahakubaire nihakora amateeka, nihakora ki? Nihakora omuntu. So hati ebyo ebizibu ti nangwa n'obu mwakugamba ebirungi bikushusha ki, nangwa n'obu mwakureeta points zikushusha ki, we oriya naaba aine ekye. Kato- Nikyo kato- ky'okureebera naimuka Ne- akagira ati ne- ne- those in favour say aye, the contrary may. ne- ne- Nangwa babiri n'obu baakugira ngu hwa, aguruka ati hwa, because we yaasharamu eki aine aha Nelson mutima. ekirungi omu kasheeshe aka turi abantu bakye we have enough time. Katuhe katu katuhe ekyokureberaho kya debate egi eya ey'omwani UCD ahu etandikire. Tworeke instances nk'eitaano ahi mubaire nimwenda kugamba ahi sipiika abaire unfair. Webare munonga. Ogire oti this we didn't achieve because of the speaker. So ahi ahi byayatiire ahi bya ahi byaremiire Abantu ekintu bakamanya ngu twa rwa turi rutaro rw'omwani no presiding officer obu ayemerera akagira ati make because akaba akenda kutwa ezo zoona wareeba reports hakaba hariho minority reports ibiri hariho majority report emwe majority report Bayemerera ebicweka almost nka 85 ahari igana bya majority ezitari minority bakaba nibagira ngu mbwenu UCD ngu eki ekozire baaha ebirungi byona kwonka aha muheru shemushire chairperson w'akakiiko yayemerera agira ngu n'obu eraabe eine ebirungi 85 eine ebibi 15 kwonka ebibi 15 byasinga ebirungi 85. Ekore ki? Ekore ki? Erigyeho. Now, ekyo ku kyahereze, ekyo, ekyo ku kyahereze kubaho, ahandi ahu, ahu yaaturemiise, ya, ya, yaakisubjectinga to a vote. N'ohi baagiriire ngu aye na may, ya, aha, yaagira ngu apana, ngu imwe, imwe abaagira ngu a ngu mugwire, ngu aba abakye noobahi? Aho niho ahu baayemereriire. Wakireeba? Ku baaherize kwemerera, ku baaherize kwemerera, sitakahikire aha vote, ku baaherize kwemerera, hati ahu yaateereire omusumaari gw'aha muheru omu shanduukye, n'ahu yaagiriire abantu ati, Gyezaho munonga kugira ngu aba Abaganda batafuna ki? Batafuna, batafuna enamba. So, obu yaakwata issue y'eihanga akagiteeka aha kabondo kakye k'abantu abari omuri Buganda, nibwo bwateera ensi ahansi. Nelson, Nelson, ebigambo bya sipiika ebyo bikaba bitari aha record ya floor ya parliament. Tibiri omu Hansard. No, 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 Wait, no, wait, no, wait, no. wait, wait, wait. Boaz. Wait, wait, allow me to ask the questions. Ahakuba I'm setting a st- niyo ni- niyo Nogira ngu ninga- eyes ni- na- ni- na- ngu- ngu eyes bakaba bataine namba Ni- obu baagiire omu physical counting we had 129. Ya, bateerera baabaire bari aheeru esimu. No, they were No, over no, no, no. 200 people in the room. John, Boreshe- Boreshe Nelson. John, you were there. No. Boreshe- Boreshe Nelson. Noijuka obu baataho debate hakagamba MPs oba ni nshanju na bangahi? 74. Nka nshanju na bangahi? 68 were MPs Buganda and opposition. Noomanya ngu hakagamba na MPs ababaire batiimukize mukono kandi parliament ekebembirwe the same speaker Anita Amongi. Egyo egyo fairness egyo yokweta kugigambaho. Eh, if Ate- MPs iwe. abakuhakanisa abakuhakanisa bill 68 of them bagamba bamwe bati mukizana mukono under the same stewardship ya speaker then uh, ukandi ikindi akora iki Now, hati ahabw'enki environment Was egyo this battle for now you to wha- lose? what happened to that environment eyabaire eriho eizooba eryo egyo ey'okugamba ngu hakagamba nshanju na babiri wakireeba ahabw'enki etaragumiizemu etyo Would you win either? no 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 you see ekyo eh, nyuma reeba nka mbe nindeeba nanka uh, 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 speech ya kamara yagira ati aba ari- arikuadressinga abantu kwonka beena eh, kibenkiza abaana aba- abato ab- amenyeeto mbwenu yabagira ati abantu aba- abaana bato ati nimanya how emotional you are ati kwonka akaruuru nikwo kari ati either nokasinga ninga nikakusinga wakireeba now ekyo ekyagira oti reero omusinga it wasn't all about noha yasinga kwonka tukaba nitwenda tugire ngu ku turahajaane twahaanisa ebiteekateeko aha muheru gwitwe twena twihemu ekintu kimwe kita- kitakujwara red kitakujwara yellow kitakujwara blue kwonka kikujwara Uganda ekirikugasira abanya-Uganda. Nelson nyenda kukubuuza ahabw'enki omwani eheereza yaba enshonga ya opposition because bakaihaho ekitongore ky'amate ekya DDA abariisa bari omu ihanga ryona tiharabireho dust um, baihaho ekitongore kya pamba tiharabireho dust how come omwani mukenda guhindura enshonga ya opposition as if government uh, eine interest kugira ngu abantu abakuhinga omwani boona tiharimu bakugihagira kandi omwani gukuhingwa even nk'omu omu western Uganda NRM eine amaani No, you see, Why it, do you, why do you by, politicize by, this by matter? the way, hati reka, reka nkore prophecy and you will see it come true. Ekikwatiriine n'omwana ogwo. Process yoona eya rationalization nangwa n'obu baakutwara za UNRA zoona, ekigyendererwa kyabo gukaba guri omwani. Kwonka hati ebyo ebindi ebitongore ni nk'oku orikureeba waija nooyurusya enjoka, enjoka ekairuka ekeezinga omu mahuri g'enkoko eri aha kyarire. Mbwenu eky'okukora noosharamu ogira oti mbwenu n'amahuri ka ngafeerwe kwonka enjoka egi nkore ki? Enjoka egi ngiite. Ekintu kimwe gavumenti yaaba yoona eki etakendaga omu nsi yoona, nituza kukigambaho ebi ebi baaba nibagamba ebya wealth creation, n'okugira ngu abantu bagire akasente omu nshaho. Ekyakabiri, ku baaherize kureeta ogwo ogwo mukazi waabo w'omu Italy arikushuubura embaaho ngu naaza kushuubura omwana, ku baareeba because ekigyendererwa kyona ebi byona nibabyetoorora kugarura omwana omu ministry, nibenda omwani okugwegaruriza because hati waaba nooreeba kiro y'omwani nyowe nkaba ndi okwo omu kyaro abashaho bakungira ngu aa ngu omuhingi w'omwani hati ngu naakuteera orihi akushashura meaning ngu baine ki abantu bagizire akasente so oku haafiire vanilla Oku haafiire vanira, John nooruga Kasese, 2016, 2017, kiro ya vanira omuri Kasese ekaba neegura emitwaro 32. Ija yaashuuma yaaza ahari 30, yaashuuma yaaza ahari ashatu na muna, ahari abiri na munaana. Eshaaha egi, kiro ya vanira neegura shiringi 4,000 kandi n'ow'okugigura tokumureeba. Nk'oku baakwatsire ebikwijo bya Busoga ahabw'okuba bakaheza kukimanya ngu Abasoga bakaba baatandika kuhinga ebikwijo as out growers bakweguriza ebikwijo byabo bakufuna ki? Bakufuna sente. Now, hati ekindi ni because yoruga aha shoma report oreebe oku egyenzire neyongyera because ebaire negaba ensigo. Ebyo neegaba ensigo. In terms of marketing, UCD ebe nekora ki aha mwani gwa hinu? Gurondera akatare, ebya quality, tikiragira ngu ekintu kyaba kiine quality nibakigura. Boaz, tokurondera akatare kitariho. Eky'okubanza noobanza ogira ekintu. Okay. Okiheza kugira ekintu, obona kukirondera ki? Obona obona kukirondera akatare. Nelson, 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 Ebegura embeho zigagura abantu. Nelson, Nelson kankubuuze. Omu sente zo. Nelson kankubuuze. Pre- President, President Museveni niwe minisita wa finance. Bill erikuba neheereza ebitongore bya gavumenti sente neeruga omu cabinet neeruga owa president. Baakwata UCDA ku neeba neetwara billions 30, bakabaha billions itaano. Parliament majority naba NRM bakahinguza budget ya UCDA eri billions itaano. UCDA ekakora ki? President ku akwenzire UCDA kugiribatira etarigireho bakaha billions itaano. What would you do? You see, ebyo ebintu byo President nayetaaga kukwata ebitongore ebi byona byona ngu obwe naronda UCDA. Ebyo ebintu As a byona revolutionary leader. takuronda UCDA naronda omwana. We takuronda eki kya UCDA ebyo tiharimu n'akantu nangwa we ekigyendererwa kyabo hati Nakuronda ata? nibaronda omwani. Wakireeba? Nko kandi kangambire Boaz turi aha. Omwana ndagura, omwana Kiro y'omwana hati eri ahagati y'omutwaro gumwe, omutwaro gumwe n'omutwaro gumwe n'enkumi Ntangariza ishatu. Nelson, President naronda omwani kugwita ata? Aa, tihariho kuronda omwani kugwita, naronda omwani kugwegaruriza. Nomanya ngu ogwo owa nogamba ngu nakurira wealth creation nomwe abokusingayo kushoza omwani gwa Uganda aheru. Ekyo wa nokimanya, ekyo nokimanya, ekyo, ekyo, ekyo nokimanya. Now, nomanya, Peneti, noha yabaresire Peneti? Ekikanyisa omwani kugira ebeeyi niki? Omwani ekigureteire kutemba. Aha, ekireteire omwani hati okugira esente n'ahabw'okugira ngu Ari Museveni twine ari Museveni bwaba atakutegeka of Uganda. course ezo ni economics. Demand ku ekweyongyera, supply eyeyongyera. So, hariho economics- Wakireeba? hariho So, ahabw'okugira hariho Museveni bwaba nakira economics ze. No, ahabw'okugira ngu omwani, because ensi ibiri ezaaba ensinga y'okuteeka omwani omu katare k'ensi yoona, Brazil na Venezuela. Na Vietnam. Na Vietnam. Omwani gwabo gukaija gwagiramu ki? Gwagiramu obuzibu. Kwonka omwani aha katare k'ensi yoona nigwakikora ki? Nigwakyendwa. Kandi Ati Museveni nawe nanda kukora ki? Kansi manya hati nikyo kindi ningambira nti nk'oku baatwire Nanda ebindi byona. Nanda kukwata akatare akakosya. No, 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 no. Nayenda kukwata omwani akagwe, akaba niwe yaaba chief exporter w'omwani. Omuntu Nkoku ya, nkoku Then president Kansi ati no, no, no. Nelson. Yes, exactly. Kamanze nshobore. Yaba chief Nelson. You see? export. Nelson. Then omuntu yamukora ata obwoba? Nelson. Boreke John Mudare Nelson. tabuze ekibuzo. Nelson, UCDA yabeho. Nezibireta Museveni kuba niwe yagura omwana. Exactly. You see, UCDA n'ekitongore ekiri technical. Nikyebemberwa technical people. Kikateebwaho act ya parliament. So nikimanyisa ki? Nikimanyisa ngu harimu byokora tokumara gakora ekintu. Kwonka you see, noreeba kutukwata omwani byona twabigarira omu mother ministry. Nikimanyisa ngu minister wa agriculture ayine obushoborozi bw'okugyenda kusayininga any document, either memorandum of understanding, n'ondiijo muntu weena on behalf of the government. Now, borekere Boaz Mpendere, nawe teeramu akashushani eshaaha egi, Peneti tararabe mu parliament. Minister yimuka yagira ngu hati turebere investor arayongere value, mwene nyo itwe nka government twasayininga endagaano na Peneti niwe aragura omwana. Niguza kuza. Nelson, politically, Ati, okyabire Nelson, UCDA yakitandika. Nelson, politically speaking, tokuhurira noruzinga maxim wayesiga UCD ngu eine abakugu abotaka amutwistinga. Kwonka twine ebindi ebitongore bya government, court baronda Chief Justice tende kumanya n'okuba kumubinga, twaronda Electoral Commission. Ahabw'enki ebyo ebitongore byo, because okuza kuba Chief Justice tukushoma kwonka ni experience n'emyaka. Kuza kuba IGG ebyo harimu ebyo emirimo erikwetaga experience in terms of education na n'emyaka eyokozire. How come ebyo ebitongore ebindi DPP ebyo ebitongore byona nimuteekateeka ngu president na am twisting, then yahika UCDA Aremu. Aremu. Ah, ah. Politically speaking, No, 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 no. By the way, tihaine arikuteekateeka ekyo. Kandi nabwo tukugamba ngu UCDA ngu okugira ngu yo ngu ebiire eri exception ngu Ata but mbere noreeba n'okubanza exactly. omuntu yaanatwarwa amaizi n'obu akufuna irebe narukwataho ateekateeka ngu irebe Imwe niribaasa kukora ki? Museveni mbere So mwenda hati kurebesa. bwanyima y'okumara amasiko omuri buri institution yoona yoona yoona, so hatubiire nitugira ngu mwene yeegi keyashangire niba exportinga bags itaano ibiri hati kazibiire itaano, kwonka tukugira ngu nitugira ngu nikyo kitongore ky'amaani munonga. Thank you. Itwe ekitube ekigyendererwa munonga munonga n'okugira ngu itwe nitureeba hare abantu bingi either ahi batakureeba. Ninga nka ba John ahi bakureeba kwonka bakeegwejegyeza ahabw'okugira ngu bo nikyo eki bakozire ki itwe eky'amaani munonga tubaire nitugira ngu ngu ngaaha iwe gavumenti ruga aha mwani gw'abanya-Uganda. Turi omu puroguramu yaitu ey'eishengyero hanu aha Sky TV, nyine Turinawe John, nyine Asiimwe Nelson, ndi Boaz wa Mongolia kandi twine aba Ekaya Hotel, Ekaya Crescent Hotel nibashangwa Kamukuzi Mbarara. Baine hotel nungi, baine gardens ah'okukorera emikoro yaaba ni graduation, yaaba ni birthday, yaaba ni wedding, whatever function that you have, nibaza kukuheereza omwanya murungi. Baine oburaaro ahu orikubaasa kuraara oburaaro buri executive munonga bw'obuyonjo, baine omwanya gw'okwemerezamu motoka waaba ogiine, eby'okwenda n'ebirungi munonga kandi restaurant yaabo tekukinga ahabwa kyantsya, kyamushana hamwe na kyakiro kandi nabwo baine eby'okunywa eby'omurembe ebirikufuka n'ebitakufuka, ebyorobi n'ebigumire. Ekaya Crescent Hotel ni hotel nungi neshangwa Kamukuzi nahabwekyo reka tuzeyo tushemererwe nibo bakuturebera omu puroguramu yaitu y'eishengyero. John, kamwabaire nimumanya ngu mwine enamba omu paramenti, oku okuhaya kwa purezidenti abo abakuhakanisa bill ni criminals ni liars we shall deal with them, we shall crush them, oku okuhaya kwona kukaba kuri okwaki mukumanya ngu enshonga nehwera aha karobo? Dealing with them ngu okaruhuka nti we didn't we deal with them finally? Dealing with dealing with them. Fe abavubuka abalina mukumbavu ati mujja kulaba ekikonde mu palamenti omwo ate ngu ekyagikwateko katandika butandisi ate mujja kukirora bakamuha sirapu emwe agyenda naguruga so ebikonde itwe showdown yaitu ekari numbers noku explainingira ba MPs baitu ababe batakakugukire bakahuguka. N'okumekinga sure nti Baganda didn't gundi tebafuna namba. Number one, ekyo ekyamara Abaganda Abaganda there is no way you make sure Abaganda don't get the numbers by doing what? They, do they have the numbers? No. But was it said? So if, if, if I want to make sure Abaganda don't get the numbers, nimbarindira omu karuuru ntunga majority kubakira. So those are trivial things. Secondly, Speaker and na Deputy Speaker, Presiding Officer wa Parliament, tihaine iteeka omu either Administration of Parliament Act, omu Constitution ya Uganda, omu Rules of Procedure, tiharimu clause yoona eyekumwetagisa kweyiha aha ku presidinga any matter at any single point. Rule 94 negamba aha member omu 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 definition ya speaker, the speaker shall mean speaker and deputy speaker. So kuba ogira ngu ngu speaker because na deputy speaker kujya kuchairinga kujya kuchairinga That interpret naaba aheirwe Boaz, Mukama that interpretation is wrong. Kandi that interpretation No, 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 Those no, are the no, rules no. of pro- If Kan- you want new ones, John, you kan create them. kan You kan don't have your own just a head now. second, just a second. Nanye ntekereza. Thank you. Obu parliament obweshita amaguru Sekikuubo akeemerera arikwimutsya enshonga ze n'aba commission ebyabaire biri aho. Anita niwe yaabaire nacharinga yaamugira ati take your manyanga to Kampala. Ku bahikire Kampala, nanka Anita akirikucharinga, Sekikuubo tarafunire mwanya until Honarebo Tayebwa ayiizire akacharinga, Sekikuubo na Leon nabi bakafuna omwanya bakagamba ebi baagambire though tibarafuna so eki naanye niinyenda kukumanyisa n'okugira ngu tokangira ngu ngu the presiding officer oba I mean speaker and deputy speaker yes kwonka speaker na deputy n'abantu babiri batakushushana baine judgement etakushushana baine interpretation zitakushushana so they can't be the same. I am saying what does the what do the rules say iwe interpretation yawe nk'omuntu nosobola kuguma nayo omuka nosobola kugigya omu sitting room yawe okagigambira abaana bawe n'omukazi no problem interpretation iyo parliament negamba ki hari speaker speaker taine ekiro na kimwe ekyari ekiteeka ryona rikumwikiriza okweyiha omu ntebe. Ekya kabiri. That's number one. Number two, speaker na administration ya parliament ekaha fair time abantu ababaire baine enshonga z'omwani kuzigambaho. Banywani baitu hati ogu bambi we nasuka ata bandi bato bari bari omu byama bari byama banywani baitu especially from the Uganda region nubo bayebeire ekizibu bonka they became the, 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 their own enemies. Eyara eiguru. Omwaka gumwe oguhweire. Eh, ogu yaanagamba hari Pinetti, Pinetti, Pinetti. Pinetti obu yaizire naayenda omwami ou yagumutangirira Buganda Caucus ekaya. Did you see a me okaroraho orukiiko rwa Buganda Caucus? Okaroraho Mengo nari Katikkiro naayeshunga ebara? These are the only problems ebifoire this bill tribal and eventually failing. Habwokuba kuri obu haabe hariho bingi the, the person who was handling this was Honorable Rwamirama Junior Munyempaka. Twebe na jano bino. Of President aketa caucus Kololo akagamba abantu babiri bonka. President was even annoyed. Akagamba abantu babiri. Abeho bagamba ngu endagaano egi tukugenda. Number one was Honorable Bazire Bataringaya. Ngu and some MP from Busoga nubo bagambire. Obu bakira aho President yagira ati no let us rearrange it. President akabasoborra bayanga. Hakataroho Buganda Caucus, hakataroho ebaruha from Katikiro, hakataroho emwanya eyaffe bagitwara emwanya ekaba mwanya it became unanimous ekagaininga that debate then one year ago ekagaininga bipartisan support on parliament abantu boona bagihagira na auditor I mean na attorney general yahika aha kwikiraniza nabo omu parliament nendagaano bagisaza. Why did they achieve that? Because it was made national. Enu obuzibu burugire hi? Obuzibu number one bube habanze habaho Buganda Caucus. Buganda Caucus meeting zasitama bayekwata emikono ba MPs led by Ssenyonyi babanza bazina ekizina kya Buganda. Number one. Eh, Buganda has no problem. And imwe mwanyiga. I know. You got angry. We are watching. Actually, nyima So- Ah, ogu ari nagira so, ngu tribal that- sentiments zikaruga omu parliament. Niinyenda kukoreka Konka- omwami kandi but- Kasese ni but- number 2 omu ihanga ryona. Omukurume omwami mu Uganda. Bukomansimbi is number 1, Kasese is number 2, Zombo is number 3. Ehe. Hariho eiteeka omu parliament erya mwani. Katikiro yarugayo yeshwinga ekihandiiko yaha statement yayeta na ba MPs omu Mengo. Obu yamara Buganda Caucus yayebemberwa Kivumbi ba miitinga nka Buganda Caucus barugayo haija na Shadow Caucus ya opposition yoona bayekwata emikono. Harimu na ba Kamara, harimu na ba So, aho niho ati aho niho mwata- kya Buganda. Ah, ah, So, aho niho mwa- niinyenda kumanya- aho niho mwatabukiire. Ah, ah. Eh, aho niho babiitiire aho. Niinyenda kumanya So- who made this debate because obu okutuwa speaker you become unfair. Ababe bakwasire So that's emikono. when, that's when and where you were provoked. Nibuuza, nakwa- district ezikukirayo kuri mu mwanya. Wagamba Hamati, every single district in Uganda eminti. Every single one. Ebe emwe, zibibiri eminti. Webale Twine muno. district nka 20 zitakuhinga omwana completely, completely. Okuba twine only 112 districts z'omwana. The remaining 30 plus harimu n'ekintu kimwe ky'omwana. Enteri buri hamwe. Obu waboine DDL bagiihaho, orutaro rukarora. Even the people who were talking about it ababe nibahagira n'enu bakabarwa omu kato corridor the honorable Kafenje. So, abantu abatwire discussion in debate, I mean tribal. Hakatalumu Thank you. NRM, hakatalumu speaker. Aha, abantu ababe nibamitinga kakabondo ka Buganda. So, John. bakakwata emikono bakazina ekika kya Noikirizana n'ebi speaker yagambire. Wait, wait, speaker. Noikirizana nabyo nobihagira. Speaker nimwahagira. Akakora statement nungi munonga. Kuba ngu Thank you. wakagira ngu make sure the Baganda don't get the numbers by doing what? Thank you. By killing them owagira ngu by calling others kuba ntera colleague MP nterigayo oije omu parliament n'omusango Thank then halo no wait a moment don't thank me now halo ensonga yogu Kandi Yaragambaho. yekawagira Eya asking the numbers kantabigambe wa nokugamba ki kane wa wakigambire ahabw'enki otagamba ebyawe. Even on the final day aba amazire kuruga omu parliament speaker akabuuza clerk how many are we 305 yes we can proceed to third reading amateeka ga parliament rules of procedure nizi mandatinga speaker to ascertain quorum before any vote is taken especially if it is on bills third reading. Thank you. Tukageraho iteeka eri twarabize hano rya homosexuality rikaresirwe Honorable Bahati as a private members bill in 2014. The Mwendas went to the Constitutional Court challenged it on grounds that the number was not there. So buri iteeka ryona rikarabamu speaker nasome number. Nabwo atakashyira aha the, what is it, do you have the number? Akagira ati we have Thank you. 220 MPs. Yabuuza do we still have the numbers? Clerk yamugira ati yeah, on this side we have 80, on this side we have like 130. Hati 80 na 130 No. akaana azigambira oku. Yongyeraho ekindi. Yagira ati yamugira ati abantu bajya aheeru bajya kuteera akaruuru bagyenda. NRM ija na 129 opposition Wa watandika kwija aha. Nyowe tinkwenda kuhenda. Mobilize aha. Hendera. Aha. Henderana n'eki eki yahendeire Ma na. speaker naruga omu NRM. So NRM is a Hati ekyo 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 nikimara. So- that answers now. Okay. Hariho ensonga ibiri ezintakwenda kutugurikya amaiso. Speed John. President Museveni nayenda ari interested muno omu mwa nangwa n'omu president weena owaasa kwija omu ihanga muno nateekwa kuba interested muno omu mwani more than all the farmers combined. Thank you. Why? Kandi hati nyowe hanu nkwenda kuha point yangye ya mperu but if there is no time I can, I can make it later. Because this is where the biggest issue is. Omuntu kutekyereza ngu obundandi president wa Qatar ihanga ryangye kiri ku exportinga muno ni magita and I should not be interested. Are you serious? Who Who thinks does that? that? I, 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 I look at some But you, No, you, you no, should no, be no, concerned. no, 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 no. Yes. You So, should be involved to do what? President You should be involved. nayenda omwana indeed no mazima To do, to, president nayenda omwana gunu Kukoresa. guyambe ebintu bisatu number one gumuhe dola. muretere akasente akaheeru ka dola because hati omwana ni number three Omu export earners. Yes, number one gold 2.4 billion dollars. Where, Number where two. do you mine it? Eh? In Uganda. Number two. Number two. Number two. Number two is Eiwa. our people in the diaspora. Remittances. Remittances. Number three is coffee. If coffee is bringing me $1 billion, 1.5 I think now. and you think I should not be interested, then you must Thank you. must be very dense. Thank I, if Yes, any sir. president, any sensible president Jo- will be interested John. in his biggest foreign exchange. John waba oyine waba oyine munywani wawe ari munywani wawe Mwine, tinyine munywani. Ah, na ndiyo ninkuha ekyokureebera ekyokureeberaho n'etara ansa Okay. wakireeba Use so me, use I me. had one, he died, so I don't have. aha Use but me. he was there aha Use me. oyine Ashtaine mukuru mwana. wawe Nyeti Intalo, I'm the Nozarwa first- wenka. Niwe first born wa Fred Kagoro ne Dreda my mom. Niwe last Tinyine born. mukuru wanje. Uno mwana w'abacwezi. Oh, So you give us examples. Use me. Use job, use others. ninza kukozesa iwe ahabw'enshonga now hati ni ekinani ekyokureebera ekiranyenda kukozesa ni nk'oku okuba oine munywani wawe munywani wawe aine omukazi murungi haza iwe oka okenda muka munywani wawe kwonka orikwenda kumukozesa kumushambanisa wakireeba then okemerera okangira oti Otinka barakunda muka munywani otinka wange. barakunda muka munywani wangye wamukundira ki wakireeba so hati nikyo ekyo eky'omwani yes wakigamba wagira ngu nigwo gw'okusinga ekyo kyenyine eki wagamba kugira ngu namba ya kashatu aho amaisho goona aho amaisho goona nohigare egi namba ya kashatu tukagyegariza nikyo kyokureebera bakiimuka bakwata biliyoni biliyoni z'esente yazikwata yaziheereza omukwe ngwe naza kugyenda kushomesa abantu Billions billions mwenda hari. okunanka okunywa omwana bakwata ezindi sente baziha omushaija wa ntungama ogwo batiireho ogwo bombekye ekyoma okwo tugume Tugume. ngwe nagyenda aheeru The new- okuza kunanka omwana gwa The Uganda new prince. wakireeba nyine omukino munywani wangye nangwa tukashoma nawe aha university hanu. Ora kyegitwa yetantara ebyokureebera ebyo. Ni CEO ni CEO we ni CEO w'ekitongore kimwe ky'omwana nagira ngu kubagiire kubagiire omu ihanga rumwe ahi bakugira ngu tugume akaza nanka kunanka Extol, mwenu kutema endara. promotinga omwana gwa Uganda Sabi yashi. Sabia bakashanga ngu hakaba hatariho nangwa nangwa n'ekyokworeka ngu aha harabiireho akantu k'okweshushaniriza omwana ezi sente zoona zakora ki ezi sente zoona zagyenda so ekintu eki kandi abanya-Uganda nyowe nyenda mukihurikirize tugwagaruka omu ministry egi ministry yagyenzire ekagura embuzi z'okutwara Karamoja zoona zikahikayo omu wiiki emwe zikafa tuyo tohigwaza nyenda kuruga hati twaza kuhika 2027 Ruhanga yaakiturekire, nooza kushanga kiro y'omwana eri 2000, 2008. Edakiika na 28 ezaraba omu shaaha itaano z'akasheeshe, puroguraamu yaitu n'eishengyero. Eri izooba twine Turinawe John naaruga Busongora n'owa NRM, nyine Asiimwe Nelson Bashaija naaruga omu NUP kandi naaruga Kazo and ndi Boaz wa Mongolia. Twine aba Ekaya Hotel nibo bakutureeberera. Za Ekaya Crescent Hotel neeshangwa Kamukuzi. Nooza kureeba obuheereza burungi munonga munonga munonga, obuheereza bwa hoteeri nk'oku orikukihuurira, ah'okwemereza motoka, ah'okuraara, ebyokurya, ah'okukorera emikoro, obuyonjo, eby'okwerinda, eka ya hoteeri. Eka ya hoteeri nooba waatunga eka endiijo ey'amaani. John, purezidenti aizire ngu ekitongore ekya Operation Wealth Creation ekirikuduumirwa General Caleb Akandwanaho Salim Saleh ori murumuna wa purezidenti omu buzaare. No. Now what is important? Allow me to ask the question. Now, purezidenti aizire ngu ekitongore ekyo kikozire omurimo gw'okutungura abanya-Uganda kubaiha omu bworo okukira UCDA, okukira DDA, okukira Cotton Development something na NAADS combined ebitongore bya gavumenti bina byona ebiriho by Acts of Parliament, UCDA, NAADS, ekya Pamba hamwe na DDA combined nibikirwa Operation Wealth Creation. Ekitongore ekya Wealth Creation ningira kikateebwaho instrument ya president not an act of parliament. So hati nitufaninga tuta ekitongore ekitakumanya mu biragiro then kikapafominga kukira ebitongore ebiriho by acts of parliament. Is it even correct ngu Wealth Creation nekora kukira ebitongore ebi byona? Nekora ki? Mwebare muno. Eky'okubanza, statement ya president egyo ehikire 100%. Ehikire 100%. UCDA eine staff omwe, Isingiro, Rwampara, Ntungamo, Mbarara City and Mbarara Rural. Nuwe nuwe clerk at his own office, ebishumuruzo bye nagyenda nabyo, nuwe cleaner, nuwe buri kimwe. One person. Tunagamba tuna district tana zo tumaze kugamba district eza hanu ngamba hanu hati ndi Uganda kujya ahantu hoona. Five. Ntungamo eine abantu nka half a million eine district sub counties asatu n'emwe. Isingiro eine abantu nk'emitwaro 40 eine sub counties I think 34 or something. Rwampara eine sub counties munaana eine abantu emitwaro 16. Mbarara City nayo emitwaro nka 18 abiri eine sub counties ezaabaire ziri divisions za buri mukaaga hati zikaba ibiri South and North. Then Oteho na Kashari baine staff ogwo. Hati katubare ba staff operation wealth creation. Buri constituency eine major. Rwampara eine constituencies ibiri. Ntungamo eine itaano. Isingiro eine itaano. Mbarara City eine ibiri. Kashari eine ibiri. I mean Mbarara district. Kwonka apart from the constituencies baine na district coordinators. Then baija bagira na na ba na ba sub regions. Baine ba staff 19 omu district itaano ezo owa UCDA baineyo. When you don't inspect you don't expect. District itaano ezo ziine gombora I think 86 if I'm not mistaken. District itaano ezo. Therefore Ministry of Agriculture eine ba staff 86 kuba twine extension workers aha buri gombora. UCDA eineyo staff omwe. Twine ebyoma by'omwani omu district ezo ebikurenga 14. Rwampara yonka eine bina. Hati hariho program ekaija under Ministry of Trade y'okugaba coffee hullers. So coffee hullers omu budget tukazitamu, Rwampara tukabaha bina. Kashari, Kashari they even they have Kashari coffee if you don't know. Hey. Ne iri omu restaurants on the market nobujya omu supermarket nobisangamu Kashari coffee. So tosobola kugira ngu oine ekitongore nikikora kurungi. Ngu ekyo ngu omu staff omwe ngu natwara districts itaano. Hati aho noija orore ota omutindo ogu bakugamba banywani baitu, noija odistributinge ota, noija oinspectinge ota, nogyenda ota omu nursery beds, okagaruka okakora emirimo yaawe, okagira annual leave, okagira, how do you do that? So, president ku barugayo akagira ati ekitongore kinu And who is, who is responsible for that understaffing? Kandi manya that understaffing ku ogira ngu ostafingye nk'oku aba do you know how much these operational solution guys get? Aba operational solution nibatunga sente zitakurenga million emwe n'ekicweka. Babaha double cabin. Yes, no abaingi abaingi tibaine, most of them don't have. Like here, I think double cabin omu region enu eine Kano Karogo, eine Major Tofu Agaba, eine Brigadier General Mateeka owa Ntungamo and who else? The all the others here reka ngambire aba hanu Major Peter Kyoshabire taine nangwa na taine na, na promoter taine owanu Kashari aba Kashari babiri both of them don't have government cars so ebya double cabin ni double za, kandi obu zoona ni UAR zikagura 2013 all of them blue number plates UAR Opera- hariho omuntu operation wealth creation owakuvuga double cabin eye eyeroho UB kugaruka eruguru no boona so John, Operation Wealth Creation is an illegal outfit. No, illegal according to Ekitongore eki tikiriho omu mateeka. Amateeka nigaha? Amateeka nigagira ngu nyowe nkuba ndi executive nari ndi president ninsobora kutaho ekitongore kyona ky'okunyamba omu day to day running of my duties. Ninkobu nakutaho health monitoring unit under state house eya Dokita Warren. Is it an illegal outfit? So, Ninkobu nakutaho investors protection unit hati eya Nakalema. Ahabw'enki ekitongore ekya wealth creation kyo ekyatwirwe instrument ya president kitari mu office ya president nari state house ahabw'enki nikitwara budget ya ministry ya agriculture? No, operation wealth creation tekutwara ministry budget ya ministry of agriculture. Funding Ministry of Agriculture. funding yayo Man, ndiyo tibaine vote? Ndiyo ninkwizira. Operation wealth creation first of all teine vote. Number 2 tekufolinga under ministry of agriculture. Owakugihedinga ni senior presidential advisor on defense and security kandi ba presidential advisors nibafolinga under state house. Kandi n'omusaara gwe nibakugwiha takuheebwa guno omusaara. Then- But most importantly But budget yabo neruga hi? In terms budget eyabo eyabo yoko because hariho budget ya operations. Hariho budget eya inputs. Budget ya inputs neruga omu neruga omu ministries eziri concerned. Inputs za because wealth creation tekugye tekutera aha bya agriculture byonka. Abantu nibamanya ngu operation wealth creation kandi tikyabagiremu. Abantu nibatekyereza ngu operation wealth creation niyoburiisa niyoburiisa n'obuhingi which is not the case. Operation wealth creation ni ekintu kyona ekikureeta esente. So keebe saruuni, keebe bodaboda yaawe, keebe ki, nikugira ngu bo bakajya muno aha kugaba inputs but operation wealth creation na mu gold eriyo n'omu everywhere now. John turikuhendera aha nshonga egyo. Yes. 2022, President Museveni akagira ngu wealth creation abakugyebembera baherize batandika kwegabira Yes. bagira za nursery beds ezaabo Very good. baita purpose so bagira ngu bari corrupt then after just 2 Kuyabagambira years oti babireka, eh. bwanyima ya 2 years Because ayo the soldiers- naba No, praisinga no, no, no. okusinga ebitongore bina bya No, government. when he talked about them, they left. Bakabirugaho. Indeed, omubabe no address ya president Ojwang. Omushaija ori owa t-shirt ya yellow bamweta nikakora ki? The man who was saying we need some security. Okamurora omu address ya president. Did you watch the president's address? I did. Hariho omushaija oyabaire nagamba akagira ati ati neka n'ogundi wano yari abanja sente ze netugendayo naye nibazimuma nga ate amaze okugaba endokwa. Did you see that? So nikimanyisa ngu nabo bakandi bana bamazire kuba ba supplier. So you cannot be an overseer of a program and your supply. It was a mess. When the president talked about it, kikagarukamu. The answer is no. Because bano n'abaserukare, they understand the intent of the commander in chief. Kuba habaho ensobi yoona, any operational error, president kuba nkabagara kugira ngu akangude mudobozi. They all come back to the fold. Not our that our technocrats. UCDA n'ebitongore ebyo mbenu mbyo nimugambaho. UCDA nikimanyisa ebintu bibiri, tihariho ekya kashatu. Nikimanyisa board na management and staff. Board neteebwaho Minister of Agriculture. Minister of Agriculture like any other ministry ni President. President Museveni is the Minister of Agriculture of Uganda. Is the Minister of Finance. Ahabw'okuba abandi boona baine delegated powers. Now, board niyo erikwija eka appointinga Iyamuremye and team. Thank you. Now, nogira ota oti ebitongore binu oti President byona nibimukiza amaani, budget zaabo niyo erikuzitwara omu parliament? No. Budget zaawe Thank you. nizitwarwayo Thank you. minister waawe. Thank you. Operations za buri kimwe ekimukwenda kyona nimukiiha omu ministry. Hati noija okagira ota ngu ngu just abo babe benda kugyegarira. UCDA etaaha eri yaitu, eky'okubanza nitwe twagitaireho, nitwe tukutaho abakugikurira, abakukoramu, nitwe tukutaho board John, John, ekwappointinga John, abakozi. wabura kwezi. There is absolutely no special issue with UCDA. Thank Eki you. tubenda twenda kwihaho ni sente. Whether it was doing good work or bad work, itwe neebe neetwara sente zingana ngu ebe neetwara billion ezikurenga 44. Ezo ka nituzenda zikore oruguudo enangu. Where is the problem? Thank Ebi you. bakukora ka nituza kukorwa abandi. Ah, nyowe John oku nakwetegyereza eizooba ry'abantu baza omu rukiiko bakeshongora ekitiibwa kya Buganda bakeyetera enjoki. Nelson, Purezidenti yagira ngu ekitongore ekya Wealth Creation nikikora gye nikyo kiyambireho okuta abanya-Uganda 68 ahari igana omu kukwata sente, omu kukorera sente okusinga ebitongore bya gavumenti bina combined. Noogira ngu ti tibwo bwire tutandika kuteekateeka ngu abaserukare tubongyere omu bitongore bya gavumenti? Ahakuba order ya jeshi Mbwenu ni moja. Ku naarokokire tinkukira kuhurira byeshongoro ebi ebindi munonga, kwonka noshusha haine ekyabaire nikirabaraba aha social media barikugira ngu ki Uganda kinyuma. So Uganda enuzire ahabw'okuba waareeba omuntu naagira ngu Wealth creation eky'okubanza it is an illegal outfit ekyo mbwenu n'ekintu ekiizireho kitarabaire mu mateeka. Obu kitararabaire mu mateeka nikitwara esente z'omuhi w'omushoro. Noshanga omuntu aba boona abu yaaba naagambaho Waashanga emotoka dabo kabina ei arikuvuga ey'obukadde 400, 300, bajeti ei barikumuha ngu aze kukorera abantu kubaiha omu bworo terikuhika na miriyoni kikumi. Ku eraabe neehika, nkyarengyinga oteeke aha figures ogire oti divijoni eya Mbarara City South bakagiha miriyoni 400 eza Operation Wealth Creation. Ekyo tukiteire aho. Ekyo ekigambo ekyo nyowe ninkivunura omu nkyenga ey'omuntu wa buriijo kugira ngu akyenge. Eky'okubanza operation ni nk'omuhiigo, wealth n'obutungi. Mbwenu ogu n'omuhiigo gw'okuteekaho obutungi. Hati iwe omuntu ari kuriya owaitu Kazo Kyabuhuura, ari owaitu Kazo Rwakaya, ari Kasese Bwera, Ari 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 nanka hariya. Nitubaha embuzi, tubahe ente, tubahe. Iwe niinyenda ku baraabe nibagira ngu Operation Wealth ekozire yiha abantu omu bworo yaabata omu bugaiga. Iwe ariyo naandeeba, nyenda oteeke omukono omukono gwawe omu nshaho, waaba oine bank account oreebe aha bank account yaawe, waaba oine mobile money oreebe mo cash, mo sente, mo pesa ebikukubanja, then hati iwe ku oraashange ngu buzimazima Esente oziine omanye ngu kwenyini president eki abaire nagamba kihikiire kimwe because operation wealth kuyabe eyihire abantu omu bworo hati egi program eriho eyi bakugyenda nibatambikira abantu esente egyo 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 ngu ni oba ni parish what egyo yo ekaija kukora ki because already abantu bakaba barugire omu bworo babaire abagaiga Kwonka hati na n'egyo ei bareetsire nibakugira ngu ekigyendererwa kyayo n'eky'okwiha abantu omu bworo kubateeka omu bugaiga. Abanya-Uganda abarikundeeba, gavumenti egi ei ebebembeire emyaka 38 n'omushobyo. Tibakukunda munonga. Ekintu mm ekyo nowabiiha tibakagikunda munonga ahabw'okuba egyo nayo ni misconception na nikyo kimutwire nikyo kimutwire nimukozesa kukwata abantu aha maisho kandi nyesimbe ninga ndiyo ninza kwesimba because wangira ngu abantu miriyoni 17 bakehanikisa kuteera akaruuru abantu miriyoni z'okuhika munaana tiba mwenda tibateera akaruuru Abaataire akaruuru ahari miriyoni z'omunaana, abantu miriyoni z'itaano nibo baaronzire nrm. So hati kwata abari abatarataire ogaiteho abo abaabuzire kugironda then hati oije ongire ngu egi nrm ngu abantu nibagikunda. No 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 no. Tihaine n'ahu bakugikunda. Kandi nabwe Nabwe so nokimanya ngu abantu dara dara tibakugikunda nikyo kyomusiterera embooko omu karuuru mukakoma buri omwe mukabata omu kihome abandi mukabatera amasasi so tokangira ngu egyo it's a popular government kwonka kangaruke aha muramwa ogu twatoroho so amazima eki naningambira abantu nokugira ngu iwe ku orateeka omukono gwawe omu nshaho esente ezi orashangye oyine obwe nibwo bugaiga bwawe Kwonka ebyo ninga owaitu, nyowe owaitu ahi nkuruga omu disiturikiti eya Kazo, nangwa ka nkishare nkiteekye n'aha gomborora ei nkurugamu eya Kanoni, nangwa nkishare nkiteekye n'aha muruka ogu nkurugamu ogwa Rwakahaya, tihaine ekintu n'eki na kimwe, haaha hariyo omuntu omwe. Iwe ogyenda otandika naiwe okutambura ogyenda omurondeyo arakugira ati nyowe operation wealth ku yaizire yanyiha omu level egi yampitsya omu level egi nyowe nakugira nti iwe irooko ogyende omuronde omureebe so ebyo byona ebyo byona bwanyima y'omuntu okureeta ekintu kye eki yayehangiireho so hati nateekwa kukiteekaho amapapa akigambirire ebirungi of course nk'oku wakushanga omuntu naguza emicungwa ye n'obu erikuba ezunzire omunda nakugira ati egi nekora juice wanywaho torigaruka. Nelson ningira ngu okutunga ni chain n'orujegyere so omuntu yatunga ahabw'ekintu kananga sente tizikuzaho eiziina maybe katubuuze John then we come back to you components za operation wealth creation zikaba ziri ziiha because nka parish model pillars ni mushanju nobu okuba otatungurwa parish revolving fund nobaasa kutungurwa mindset change nobaasa kutungurwa marketing nobaasa kutungurwa social services nobaasa kutungurwa ebi ebya banka ebyokugira ngu ekyaro kigire mobile money na saccos at least pillars ni mushanju wealth creation Nelson yakucharenginga we nayenda practically bahe omuntu bamuhaire ensigo omuntu babe bamushomiise so what are the components under that? Hati wealth creation ni ku makinga sure ngu program egyo negaba inputs both for animal and crop kwonka initially kandi ekintu ekitakutaho muno esira where I have because I also have my issues with operation wealth creation ni okuba obu baabaire nibaba inductinga Makerere University tukaba nitubirora bakabanza babatwara Makerere University kushoma. Bashome civilians. Bashomesibwa professors, iwe obeeta civilians obeeta ki but professors. Intended okuba nomukuba noyenda kunafuya ebintu biine kubikiikakiika. No, I was asking. Imwe abasomere No. obusuma bw'esente mubweta corruption. I was asking. I was Professors. It was just a question. Yes, Eh. bashomesibwa professors. Now, esera bakagira ngu So abaserikare babiha omu barracks Yes. babatwara university kushomesibwa civilians. Yes. Kushomesibwa professors. Okay. Kandi na hati NDC, National Defence College, eyeri Jinja, ne awardinga an equivalent of master's degree by Makerere University. Nomujyayo musoma, colonels, brigadiers, mukimara I think omu mwaka abaana akarima abarigire, hati kyari tebine ababona sitona omwagireyo, obu ba obu mukurugayo you are awarded by Makerere University. Now, And government egi NRM yetakiri mbwembezi egyo degree ni still nekora. Nigumaho, nigumaho. It is master's degree. Okay. Tibiri bya NRM. Okuba na za Kabamba. So who approves the curriculum? Kabamba, abaana baitu bakukora degree ya military science. Kabamba NRM bekisango. Actually, Joe Dongo second lieutenant and one of the commanders of tujja kuja kwatakinga chenana na gumu on 6th February omuntu yabe atera abaserikale aha parade akaje second lieutenant. So who so who no how approving a curriculum? Yeah. Makerere University. Makerere University. No- Not the national government curriculum Makerere service. University kandi degree ne bari ba traininga traininga kwongera military component but Aba awarding. they are awarding institutions Eryo course eri Now, expired. Hati hakaba ekyo kugira ngu mumakinge na sure mutakuretinga bugaiga bwonka kwonka mumakinge sure ngu na sente tizatoroka okabona na sente z'omunya Uganda nizitoroka omu nsaho ye nizitoroka sente nizitoroka nizimara kucwaka hati saaha zinu kuba bakugambira ngu omwana wawe yarwara sente nizitega kutoroka. Yeah, true. It's no shortcut. Hati egyo bakabagyendereirwe ahari ekyo kugira ngu omusaho owarahegomborra owa omu constituency yawe omusaho ogu ahirwarra haro emibazo bakugireeta nagigabira boona Egi- nabo nibajunanizibwa operational solution nobu kusoma any of the coordinators omu report ye nateekwa kureportinga education sector na health. Why? Because binu nibintu ebikwiha sente omu nsaho y'omuntu. Kuba ompa enkoko, nkagira enkoko kikumi, ngiziguza, kandi kujya kutwara omwana ah'eishomero niinyenda miliyoni 3. Am I creating wealth? I am not creating wealth. Nangwa So, nibarondora na program y'emyoga na parish program model. ya myoga na PD, ebintu byona ebikureeta na gold na ki na boda boda sector boona barimu. Nikugira ngu tibarimu fure habwokuba hakaba hariho abantu abakugira ngu you are over militarizing the economy. Now, bagyenzi baitu aba aba opposition they are fully they are fully aware n'omu program za gavumenti nibakunga abantu baabo kwejumbira omu program zinu. Nangwa nahari ebirumira omu monitoring zaabo nibajyayo baija baija na reports. Nikintangaaza kandi obwire obukuhika bw'okukora campaign omuntu akagira ati egi program teine eki yakozire. But a month ago okaba nomurora na ari ha floor of parliament Naaha omu constituency ye because I saw Ssenyonyi ari ogu yabaire nagamba owa PDM akaba aine issue with one of the parishes omu chairman wa, wa, wa that parish in Nakawa aka omu omu kuha sente ezo akaba nayenda na okusaba party card party card and That was an issue for him. Yes, and when he brought it to parliament na prime minister yaragiira program ya PDM teine ogwo akaba nakikora nk'omuntu one chairperson w'omuruka Akaba naagira ati, Itwe kukuha sente rari aha list you bring your party card. Hey, hati nyowe obu ndaba ntari omu party yoona, titutunga. Ahabw'enki akakiiko aka PDC kariho chairman wa NRM omu muruka? Chairman wa NRM, egi program ya PDM ekaija aha ngiga namba 3 ya NRM Core Principles, Social Economic Transformation. Nimwogwa gwe nka ruling government oku makinga sure ngu ekintu ekyo kyagyenda omu maisho because twine emiruka ei tutainemu abantu baitu. Obu twine emiruka gurimu owa Nup, chairman Rusitu ni owa Nup, niwe chairman w'akakiiko ka K'abakazi. Okay, k'abakazi nari kaaki. Hati kandi program ya PDM eizire kuhikiiriza manifesto ya NRM. Omuntu ogwo naasa kugiimplementinga kurungi, we we have hesitation there. Mwataho inspector wanyu. Nka tuhabe narora program negyenda eti. It is not sabotage, haa, program narora ezo ni advantages za incumbency. Approve. Approve win through. Thank you. Nelson. Nelson. Wange boy. John sounds convincing. Can't you be convinced? Okaikiriza. Ngwe bwanyima y'okuheza you see mbwenu It is not wareeba wareeba yayemerera yagira ngu sipiika ataragize ngu make sure those Baganda don't get the numbers How? then tihaine ekyakuba Nobu- tihaine ekyakubaasa kukonvisinga nkiikirizana nakyo Have a very because ebyo byona nyowe Mwamugamba aha PDM egyo yo nyowe nyine stand yangye Aha ahari egyo. twaba nitukihirira wealth creation program kugira iwe nogira ngu toine muntu owa kanoni ow'okumanya ou wetungwire but John yakuhereza a plethora of activities Barekye John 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 you have used your minutes no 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 obwire bwatuhwa John you have used your minutes Kongo hakusabira bakabareta cabbage omu kanisa now they bringing goats they bring in his So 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 bwanyima y'okushoboorora emirimo mingi ei wealth creation erikukora, nooza kureeba ngu egyo emirimo eri inter connected. Nawe hati tokareebire ngu wealth creation eine abetungwire? Hati John John oruga Kasese niinyenda niinyenda ogyende oze oze Hiima, oze Kyarumba, oze Kisinga ondondereyo abantu aba babiri babiri buri hantu. No, I- Abi- No, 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 John. Bari- No, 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 no. John, Ahi allow him to ask the ahi question. egi operation Ati wealth n'okunda creation bakatagambira ekyaburamire. aba wealth creation abeyambire kuruga omu mbeera kuruga omu ndiijo kuza omu ndiijo. I'll bring 100. Ninyenda yise manya aha TV tiizoke nobaasa kungira ngu you bring 100 kwonka nka twaza omu motoka okagyenda sebo okahikayo okatandika amaisho okagakwata omu ngaro. So gavumenti egi yaaba neteekateeka ngu yo emyaka 38 ei yaamara ngu na hati eshaaha egi ekiri aha kurwanisa obworo. Omwana yaazingama emyaka 38 naaba naayetaaga embabazi nk'ezi Yesu yaagiriire omushaija ogwo ayaabaire azingazingirwe aha kiziba ky'amaizi Besesaida omu Yohaana Engiri eshuura ya kataano. Ku yaahikireho niwe yaamuyambire arikumugira ati, Mbwenu Mukama wangye, ka baamaraika ba Ruhanga ku bakwija baatabura amaizi, ati nyowe tiinyine w'okuunagamu. Ati ku nkuba naaza kugwamu, bariya baija bantangamu, bakira, nyowe nguma aho. Hati Uganda eshaaha egi, eki twetaaga kutwiha omu bworo, n'ab'eishe-emwe eki beeta eky'okutangaaza miracle. Kwonka egi gavumenti etari miracle y'okuruga owa Ruhanga, waaba nooreeba bakaturaganisa na sitaani nayo nereeta abeebembezi ekareeta Nabukadeneeza yaabonabonesa abantu ba Babilooni hamwe na n'Abaisraeli munonga munonga munonga. So Nabukadeneeza akahaba bwanyima kwonka tikugira ngu sitaani niyo yabimureetsire. Hati Ka ngambire, mwena Ruhanga ku araabe yaareetsire omwebembezi ayaaba Ruhanga ku araabe yaareetsire omwe no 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 Ruhanga yaareetsire omwebembezi iwe ahabw'enki ota ou waagamba ati we yaare aa manya omuntu omuntu okumumanyira nooha yaamureetsire Baiburi neegira ngu turabareebera aha byana byabo because watambuka Question niyo ninkugarukamu John nakugambiire ngu ogire mbwa MBs ogume omwe obibiike oije obigarukemu okoremu ka memory obigarukemu so nigamba nti gavumenti egi yaaba neyenda Ku emyaka 38 ekigitwariire ngu neeza kwiha abantu omu bworo, kumbe neeyongyera kubahindura abooro ahabw'okuba tihaine arikurubata omu sihaani ei arikuriiramu. Gavumenti egi it has survived for all these years, ehangaire emyaka egi yoona ahabw'okugira ngu abanya-Uganda turi abooro. Nikyo kibakutureeterera ekitooro kya saabuuni na n'akapapura k'omwonyo na shiringi rukumi omu karuuru. Kare. Guma mweta David Kabaruka ari Kyarutanga Kagongo. Natwebaza ahabwa puroguraamu nagireeba Junior aha omuri Mbarara omu rurembo Junior senior driver niiwe obare kutureeba. Nelson ninza kukuha edakiika emwe yonka mukashohoza abaana abantu 130 abu mwatendekire omu institute yanyu eya NUP. Just edakiika emwe how did it go? Mukaba nimubashomesa ki? Tukaba twine abaana abashomire bakashoma modules mukaaga, modules mukaaga zikaba zirimu mbwenu ezi twakweta nka subjects ninga kare katukite aha level tuzete course units zitakushushana, bakaba nibakora course units ezikuhika mushanju, habire harimu ideology y'ekibiina kya NUP because tokaza omu kintu eki otakumanya. Habaire harimu Constitutional History ya Uganda, Uganda ekaruga hi omu by'amateeka yahika hi kandi neeza hi. N'ebindi. Habaire harimu okugamba omu bantu because tokaaba politician otakumanya kugamba omu bantu n'ebindi. It was very very successful kandi. Bakashashura abaana aba? Aa aa it is for free. Abashomesa Na nibaire niiwe nibiiha hi? na niiwe John, abashomesa nibaire nibiiha hi? Abashomesa itwe Twine abantu abokumanya ebintu because General Secretary aine masters za law niwe abaire nabashomesa constitutional history. Okay. Waiswa Mufumbira ni lawyer kandi akashoma communication Abo abaana niwe abaire nabashomesa tumubaradicalizingira abo muhaire Mufumbiro. niwe abaire nabashomesa no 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 tarimu nanka Thank you. Wabare radicalization munonga. yoona so Obwire ishomero ririyo nirigyenda omu maisho naiwe waaba noyenda kushoma tugyende oshome mushawe. Omanye Uganda ahi yarugire na n'ahi yahika na n'ahi erikuza aho niho turacungura eihanga eri. Mperize post graduate diploma eya public administration niinyenda management mwana munshashurire egyo niyo niinyija kwonka eki ebyo ebyanyu eby'emyezi mukaaga tinza kubishoma kwonka webare offer John tuhendere puroguramu edakiika emwe buri bwatuhwaho. Aba abakusoma. Abashomesa bonka omu kashomero ako bo bonka kandi nibenda kushomesebwa. Nibashomesa abandi. Kurugiirira omu ndeeba yaawe. Nelson Katende. Gavumenti ahu ori hariho omugaiga hariho omunaku. Ahu ori. Ahu ori hariho omuntu abaire naraara omu nju y'ebinyaatsi 10 years ago hati ari omu itegura. Mbwenu habaire kingi. Ahu ori Kare. iwe yirora surrounding ahu ori ku ebi Gye- gye. nibaguma babi nibasaba ebigyere ahabw'oru ahu ori ka hariho abagaiga Wabara munonga. gavumenti ketakaizire ekiro n'empingo kubakwata ketakaizire na Kare. drone omu mwanya y'okufuuhirira ebyo ebibatungire John Katwenderera. gavumenti ya Museveni na NRM Ikoze. Itwe abaitu ni prosperity kurora abantu nibagenda omu maiso Kandi steady and progress. indeed Ka- nibagenda omu maiso n'abantu kubona Kandi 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 steady progress. Steady progress norora bona bari mukishwera bona Kare. bona bona ogwe 10 years ago akatakujwara koti hati Oh. aine suti ya Ahereze na masters. Wabara munonga. Kare. Hati omuri ebyo- kutanga kugenda omu maiso Wabara munonga. Nitwenda kwebaza turi nawe John kutahira omu kasheeshe aka. Nitwenda kwebaza Asiimwe Nelson kutahira. Moses Nuwagaba atiija omu puroguraamu kandi titwamanya ekyabaho. Deputy RCC Mbarara North Kankunda Jackie nawe tiija omu puroguraamu tibatuheereza apologies zaabo twaba nitubateekateeka kwonka still puroguraamu twagikora. Nitwenda kwebaza technical team yaitu, nitwenda kwebaza abaatureeba n'abandi Boaz tugaruke tureebane orwamukago orurikwija musiibe kurungi. Ebi tibiteekateeko bya tiivi egi kureka n'eby'abantu buntu.